Абра еизаз ажәлар, ҳаззеизаз зҵаара заҵәыкоуп. Ажәлар рпроблемақәа рзоуп ҳзеизаз. Насгьы, абра иахьа акоординациатә еилакы ҳәа иҟоу, иахьа абра зҽеидызкылаз амчқәа, сара агәра ганы сыҟоуп, наҟ-наҟ иҵегьы аилибакаара шҳауа, наҟ-наҟ иҵегьы пату еиқәҵара шҳауа. Иҟан аамҭақәак, аӡәи-аӡәи ҳзеиҿамԥшуа, аӡәи-аӡәи ҳнапы еибаҳамҭо, аха иахьа ахьышьҭрахь агьежьра аамҭа ҳҭалт ҳәа сгәы иаанагоит. Ииашаны ҳхәыцны, пату еиқәҵаны, иҳахьыз ҳахьит, аамҭак иаҳҭар, иаҳхаҳаршҭып уаҵәтәи ҳԥеиԥш азы. Абри анҳзыҟамҵа, абри анҳзыҟамҵа, ҳусқәа даара иуадаҩуп. Абра аҳәынҭқарра аструктурақәа зегьы шышьақәгылоу инаркны, аинвалидцәа рхьаақәа инаркны, ҳашколқәа инаркны, абра темас ишьҭыхым зегьы аӡамызт. Чем должно заниматься сегодня Министерство образования? Какую политику образовательную определяет это министерство? Абас ауп рхабалак изаҟоу. Минюст аҿы унеир, уара иухаҵгылаӡом. Уара иҟаҵатәу раҳәаны, мчыла идурҟаҵароуп акәымзар, уара справкак сгоит ҳәа унеир, ԥара умшәакәа иурҭаӡом. Зато лимиты продают. Друзья мои, ну, оумашәа иубаша азҵаарақәа абас ицәырҵны иҟоуп. Иаҳцәеилаҳаит ҳҳәынҭқарра. Шәааи, ҳазегь ҳамч еибаҳҭап. Иахьа аус зуагьы, иҟарҵаз зегьы зынӡа аҳәынҵәа шьны ҳцәажәар иашаӡам. Хынаԥшы-ааԥшуа иҟаҵоу ыҟоуп, имаҷымкәа. Аха уи амацара зхом. Иахьа иҟаҵатәу, иҟаҵоу еиҳа, иҟаҵатәу жәантә еиҳахеит. Абриоуп иахьа иҟаҵатәу. Убри идырны, шәыххь згеит, аҩызцәа, абра итәоу зегьы, шәмахәҿа ааибыҭан, шәыхшыҩ ааилаҵаны, ишәылымшо егьааӡам абарҭ азҵаарақәа, ҳарҭ аԥсуаа иҳамӡбыр, уаҳа иԥсдааны иӡбараны дааӡам. Иахьа Аԥсны апартиас иҟоу зегьы абра ҳҽеидаҳкылеит. Акы, аӡә заҵәык амцахара аанханы иҟоу, убарҭгьы аамҭалазт абра иаанагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абра иаҳҳәаз зегьы, уара абарҭ рызегь пессимистцәоума иҟалеи ҳәа аӡәы игәы иаанагозар ҟалап, аха мамоу, ара абри иахьа лабҿаба иаҳбоуп ҳазлацәажәо. Иҳәатәымгьы ҳҳәазар ҟалап, иҳәатәугьы ҳҳәазар ҟалап, иҵегь иҳәатәу ыҟазаргьы ҟалап, аха нас зегьы злоуҳәои? Аҩсҭаа иибаз зегьы иҳәон, зегь ҳазҳәом. Ҳмахәҿа еибыҭаны абри аус ԥхьаҟа иаҳгап. Шәусқәа маншәалазаат, абзиара.